Pasul ko na inkaro singkoset kalbaryo ligat na magapulos makaiso siya'y gayam ay gusto madayaw si Kristo siya din isalakan ay gusto sisakan pinakawanasin ang basol ko mantalagak sinkindang nagkalbaryo ulay mo dumtang diligat isnanay ay dagat sisya ang builigay ang may pantalkan mantalagak sinkarina adiak mandwadwa tan mo man bantay sin amin ay lawan si Jesus ligayong ko magadilanan ko dinlayad na yan patagdiyaman ko ari kaya Diyos ko si Kristo madayaw sinbiyag ko kan kanayon sisya'y wadas namnam ko kan kanayon sisya'y wadas namnam ko kan kanayon sisya'y wadas namnam ko. Kumusta tako amin? Anggay rumigat san kasasat ako siya. Mamure mo kamana di din kararag mi padudan kararag to kusin saya saat mailat ako padudan din kinasigad ako Dios. Karkaro ay mailat ako kuma din mayat ay ugali na. Tan nayanta ko siya dadway tempo ay manadal sin kalina. Manbasa sin kalina ya nawayat ako ay manam na namnam may panggap sin kasasat ako isnan labaw di daga yan tasay man tulturi din iyat ako ay mandayaw yan mansilbihan apo Diyos sin kabibiyag tako at maipuun sin kanan ay mangnam naman tako sin kaisalakanan tako tan din kaisalakanan ay nay mayat kuma ay maliknat ako din kabanol na yan siya din kapuan di ragsak tako siya mabalin ay din udumundat ako at bakang problema din kaisuplikarana din kaisalakanan ay nay tan ngay nalawag na tako ya maawatan tako
nga mabalin ay din problema din kadwanon datako tinlik na ay nabanultot uwa din kaisalakanan ay nay paraon datako. Kanak na tan amangan no waday mangmangwani un datakuon gay kaman naumata ko niya bugaw sin kanayan siguro ay met itdo yan kaputa kanayan ay met itdo wat man pagpatinggasin numnum tako yan diragsak tako maipon sin kaisalakanan ay at nasukatan si udum ay banag. Amuta ko ay importante na ng gandat na ay sin kapadasan tako isnan biyag mabalin ay waday kapuna nga apay ay din ragsak tako may pangpasing kay salakanan anay at nasukatan si udom. Iso nga ron din topic tako duani ay lada kay pankalyan tako at dinamnamaon tako ay kay salakanan. At nuwade Bibliayo pakiilayo ko sin umuna ay Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 ingana sin 13. Umuna ay Pedro kapitulo 1 bersikulo 10 ingana sin 13. Yan waday dua ay namnaman tako nya waday dua ay namnaman tako may panggap sin kaisalakanan tako ay nay. Yan umuna ibilang tako ay nabanul kuma sin inagaw din nangamuan tako sin kaisalakanan tako ay nay. Umuna ibilang tako ay nabanul kuma sin inagaw din nangamuan tako may panggap sin kaisalakanan ay nay. At may ilat ako na sin verse 10 ingana sin 12. Tanwada imbagan Pedro sina may panggap sin kaisalakanan anay tan siya din inaral tako sinapalapos at ando din iyat na ang isuplikar may panggap sin kaisalakanan ay siya di pundi ragsak tako tanwada namnamaon tako ay awnin to bakon tako lang maisalakan mo at wada abo din ipatawid apo Dios anda tako yan udwani waday niya Pedro ay nang ilawlawag ang datakos na tasay mas pay maapresyar tako kuma nya yan numaminsan tasay maawatan takuun mo sinudin wada ang datako kasapulan ay waday kay kumparaan na ngay masubsub ay maawatan tako nya kat nais na basak sin umunay Pedro verse 10 kananas na wada in patpatun di mamatu idi ay maipanggap sinay kaipailan di seg ang Dios ay siya din panakaisalakanan na unda kayo ngem adida na awatan din in patpatuda muadiat dadlundan ninanamnam musinoy lay na ay kalian tan ulay mo si daida din ang kalkalyan din Espiritu Kristo sinangipatuwa na sinangligligatan Kristo ya din imunod ay naipangatuwa na inahanaanak dapay dudang tasay amuanda kumading timpo ay katungpala na ya din iyat na ay matungpal. At impaamon Diyos undaida ay din ibagbagada at adi matungpal sin pansigdanda at idi muadi at din pansigdanyo udwani. Tandin ibagbagada ay sana at siya abo din ibagbagan din ng kaskasaba sin sigad ay damag unda kayo. Babaan sin panakabalin din Espiritu Santo ay imban Diyos ay napod langit. Ulay din ang anghel at laydo-lay da ay maawatan dana ay husto. Mailas na ay din kaisalakanan ay nay ay bagbagan Pedro at bakon tako lang na amuan uno naawatan mo adiat napadasan tako mismo.
napadasan tako mismo. Yan din ay bagan pedos na tasay ma-appreciate tako, tasay banulon tako din ay kaisalakar na at munum naman tako din mamadto od idi sinda na itulag lay da ay maamuan namuan tako duani tan tutuwa ay paamon Apo Diyos unday da din maipanggap sin umali ay mangisalakan yawada in bagbagada maipanggap din manligatan di Mesias ngem adida maila ay usto maawatan ay usto no intoy iyat na iso nga sin biyang di mamatod idi waday namnaman da wadan to din umali ay mangisalakan ngem kaman manlilibu o pailang para unda mo intoy iyat na ay mapasama no intoy iyat na matungpal din planon Apo Diyos ay mangisalakan unda tako may yan muundat ako ay mamati udwani tan ingay nakdeng din Biblia ingay nailat ako din dana ito lagi asin baro ito lagot mailat ako din kompleto ay istoryan Apo Diyos inyata ng isalakan undat ako waday kaman maibagata ko ay nanlamangan tako kumaudwani tan mailat ako din nanugyana ya din nan patingga ana yan mo ilang tako dinay imbagan Pedro at dinay da mamadto uno din mamati ud nabaon din kanan Pedro lay day maila kuma maawatan no inti iyat na ay napasama at din gapuna ay ipustada din biyagda ya ipapati da ay may kasaba sinsigad ay damag ay na may pangsin umalian to di umalian mga salakan at maipaon sin ragsak da abo may panggap sin namnamaon da ay awnin to kaisalakanan da yan waday malagi po sin eskwelahan mi ni Manila tan wada din subject mi ay sa libro din Book of Isaiah yan wada sa estudyante kay eskwela kay nan saludsod ay kanan answer din ba mamatuod idi amuda din lay din ibaga din insulat da may panggap sin umali ay mangisalakan yan din sungbatin professor mi at aw ya adi aw tan amuda ay wadan to din umali adi tan adidan maawatan mo intoy iyat na matungpal bakon kaman din amuta ko duani ay din bagbagan Apo Diyos may panggap sin kay salakanan ay nay at masapol ay din anak na ay si Hesus Kristo at namuso na din dusat ako sin krusod Kalbaryo ya kasin matago kasin so nga umuna ay mailat akos na nga ibilang tako kumain na banol dinay ka isalakanan tako na tan mo i-compare tako din kasasad tako sin kasasad di mamatid na baon karkado din mamatod na baon at lay day amuan ya maawatan into iyak na dinay napadasan tako duani ya din naamuan tako ya napadasan tako duani maipanggapsin ka isalakanan tako ay siya yan siya mutlak abo ay din mayat ay namnaman tapos na at para sin kaisalakanan anay sin namnaman di gimong di namnaman din mamati od idi sin dana tulag at nabanul na para undayda yan mukamana day nabanul ya lay da ay amuan din kaisalakanan anay siya kumaabo din mangidawat undat ako si likna ay banulon tako kumaabo din kaisalakanan ay inawat tako yan napadasan tako tan kadakot ka yan din problema bakon din iyat na maisuplikar mo adit ang problema tako duani mo intiyat tako ay
mangbanol. Tan no obserbar ako din biyag di mamamati udwani kaman no mamisan at kaman takon adi maila ay nabanol para unda idana. Tan insugon sin maila tako sin kabibiyag da. Adi da magkigimgimo mantam na din yat da ay mansilbi na Apo Diyos. Adi dan yan si idawtan si oras ay unugagarangan ay kasaba din sigad ay damat. Ay tanod, kaman ngamin iman natamnay yan kamandan adi malik na ay dinay naawatan tako uno din may pangkusing kaisalakanan ay nabanol. Yan tasay ma-illustrate ko na at kas pangarigan naamuak ay din kukoreano at special dayda din ay kanan takuan lukto kanan di ibingget da kami at Mountain Province tugi kanan mi din tugi yan na special parang dayda din ay special para sin koreano din ay kanan takuan lukto ngam unda takupay ay tagasina at gaganay na iwaw nalaka ado yan makauma umamisan mo siya din kanan ay kang kanang tako niya ngam din katutuwa na nabanol din lukto ay nay tan siya din mang-idawat si bigas di amin ay mangan sina yan wada si kadaan tako. Din problema, unda tako nung mamisan at din ilaan tako ngamin ay mamati at din maga unda tako. Adi tako ilaan din wada unda tako. Yan mo sinuman din wada kabanulan ay wada unda tako at dinapadasan tako ay insasalakan Apo Diyos. Sida tako. Siya, usapay Apo ay ma-appreciate ko isnan Pilipinas nga sindamo adak ma-appreciate din ay itsuran di palengke tako isnan hanger, yaw trading post uno sinan palengke isnan supermarket. Ay mo ilak din ay nateng takos na dayo ay may mayat. Tana idi mayak od Hong Kong. Dayo ay napinpintas din ay natnateng sina din prutas sina din amin ay makan sina at dayo ay may mayat mo i-compare ko Hong Kong. Yan isti kay na-appreciate ay dinay kadanta ko ay Pilipinas at nabaknang takubaw nabaknang tako. Anlay na kay ibagaan na mamisan sin panggap sin kasasat ako ay mamati. Nga din ang amagan Apo Diyos, yan dawat Apo Diyos undat ako. At no maminsan, adi takuban banulon. Adi takuon lililaan ay siya din po undi panragragsakan tako. Apay, tanman an anap tako si udum. Suksukatan tako, kaman waday mas nabanbanul. Sinay kaisalakanan ay nay mo dinudong. Bakan matkit sin numnum tako niya. Ngam no mamisan at sin panglik na ngami. Yan kanakat ko niyan ang bugaw siguro sin ado ay kapadasan ay bugaw sin ligat, bugaw sin ay concern sin family, concern sin mate panublan. Dana ay concern at mamisan at gaburana din ay puun di ragsak tako ay nay nya yan usapay ay maawatan takos na at din ay kananas na sin maudi ay bersikulo kananan ay maudi ay sentence kananan ulay din aanghel at lahi dilay denda ay maawatan danay pusto ilang niya di nga ulay abu bakon lang din mamato mo adat ulay din aanghel ay wada udaya di ay lahay dilay denda buhay ilaan na maawatan na ay gusto
Isu nga tutuwa, din na dengdengan tako ay nuwada di usa ay mamati at per may din ragsak di anghel ay nangila sin usa ay mamati sa ipugaw ay namati. Isu nga mo kamana na din ibagbagan di mamatud idi mo sinudin kasanudin layad da ay mga musing kay salakanan ya maawatan din kay salakanan ay nay ya din anghel o daya ay lahid din da abu ay maawatan ay kusto din ublan apo Dios may panggapsin kay salakanan tako wada ko maabuon tako din panangbano sinay kay salakanan anay at siya kumadin poon diragsak tako nga uray mo sinudin mapaspasama as ng lubungan ay uray sin kanan takon pandemic anay agamot ti mabalin tako ay maamag sinan pandemic anay moadet man suod wari malian di agas na yan din katatuwa na naapiktaran di kabibiyag tako ngaman patinggalang sin maipanggap sin biyagas ng labaw di daga din epekton di pandemic ay nay ngam tinandumaan tako ay mamati sin adi mamati at wada din kaisalakanan tako wada din namnamaan tako nga awnin to at noon din umalay timpo at isalakan apo Dios sida tako yan tasan namnaman tako ko at na din saludsud ko tapno padasan tako ay evaluate mo sinudin attitude ako may panggapsin ay kay salakanan ay inawat ako ay din kay salakanan ay nay at naneng ay say gapu ay manradradsak takulata wani urasin pandemic ay nay uno nasukatan din ragsak ay nay si danag gapu is nan ligat bugosin epekton din pandemic ay nay. Uno, sinuda din banbanag ay nang sukat sin ragsak takway nay ay may puon sin kay salakanan. Ay din problema at din kad adun di problema at siya din kapo ay nasangaw tako sin yat takoy man silbiyon apo Dios nakaan ragsak tako may pangpsin kay salakanan ay nay ay bugosin at adu ay kanchaw di adi mamati uno bugosin bisbisian is nan labaw di daga at ay mabalin ay danay din ng gabor uno ng sukat sin ragsak tako may pangpsin kay salakanan ay nay. So nga warang datapos na ay mangnamnam musino din mabalin ay mangsukat sin ragsak ay na tan mabalin ngamin. Iso nga palagip mun saan datako ay na nga uray mo sino din mapasama numnaman tako pay dudan ay insasalakan apo Dios si datako. Mututuwa na ay din kay salakanan ay nay at siya din puon diragsak tako. Nay nga rod din imbagan Pedro ay kailan na kumadin banol na ay nay. Wada kumadi kailan di ragsak iya panang banol isnan kay salakanan ay nay. So nga din may kadwa ay namnaman tako may panggap sin kay salakanan tako at siya na. Din kabibiyag tako kuma at maibagay sinamnaman tako ay kay salakanan tako. Dubliyak din may kadwa ay namnaman tako maipanggap sin kay salakanan tako at siya na. Din kabibiyag tako kuma at maibagay sinamnaman tako ay kay salakanan tako. Ay nay. Waday ugali, waday ubla, ay maibagay kuma, ay amagat ako, ya ugali ako,
maibasa sin kay salakanan ay. So nga mailat ako na sin verse 13 kananas na gapu ila niya nay din basaran ta ko gapu sinay nang salakanan Dios unda kayo kanana isagana yung arod dinamnam yo ay mga sinlaydo na yaten enyo din amin ay amagan yo dadlon yun ipapasna sinamnam yo din sigod ay namnamaan nyo ay dawat Diyos unda kayo sin panpailan Heso Kristo. May sin verse 13 ay nay dinabilin Pedro sina parang natako ay mamati at kanana dadlon yun ipapasna sinamnam tako din sigod ay namnamaon tako ay nay. Nga sin English kanana fix your hope in Christ. Na din pinakabilin sinay verse 13 ay nay. Yan sinudin practical ay inbagan Pedro sina tapno maipaila din yat ako ay mangipapasnek sinamnamaon tako ay nay. At umuna kananas na sin verse 13 sin first sentence gapusin ng isalakana na Diyos unda kayo kanana naidin word isagana yung arod dinamnam nyo ay mga magsinlaydo na yaten enyo amin ay amagan nyo isu nga naidin bilin namnaman tako papasnak tako dinamnaman tako ay kaisalakanan ay dawat apo Diyos unda tako. Yan kas anungin ay naman tako ay wat ako naman maka nadi nulay doon ay ibaga naman kanan di bibya naman or fix wada ibagbagana sa mo sunoy amagan tako at din kaibagayan na ay mamagan tako at kanana isagana yung aro din namnam yo lay doon ay ibaga nakakasagana tako ay mga magsinpanlaydan apo Diyos. Nakakasagana tako kuma ay amagan din panlaydan apo Diyos. Yan din kamayatan ay example din ay yat tako ay nakakasagana ay mga magsinlaydan apo Diyos at manabanti tako sina Pedro the same book matlang sin chapter 3 verse 15 to 16 kananas na kanayon ay mansasagana kayo tamu waday mangpuot unda kayo maipanggap sin kaibasaran din ang namayo ay Kristiyano mabalin ay sungbatan nyo sa din kanan on Pedro hindi ako ay nakakasagana ay mga magsimpanlaydan apo Diyos at nahin sa pinakamayat ay example nakakasagana ako kuma ay mangibaga sinsigod ay damag nuwaday ipugaw ay mandamag may panggapsin namnamang tako ay nay laydo na ibagaan manadal tako sin kalin apo Diyos tapiyan tako din pa nakaamut ako may panggapsin kalin apo Diyos. Lumaing tako kumasing kalin apo Diyos. Apay, tanwade man salsud, amut ako ay manumbat. Gusto kumadin, isumbat ako. Tanay ngamin din nakatatuwa na, ado di ipugaw is nan lubong, ay din main question da is nan biyag at na ay, what's the purpose of life? Yan magay udong may sumbat na di mo din kay salakan. Ngam isalakan apo Diyos datako at si siya din dayawan tako. Yaganasan tako sin biyagay iwat patingganan. Siya din purpose of life. The main thing. Yan no maawatan tako din yat apo Diyos ay nang ibagasin pangipsin kay salakan ni nalawa parang datako. Yan wada man sa lutsod, may panggapsin patpatian tako, nalakay isuplikar tako abuon,
Daida ay adit ako mantartaranta adit ako pastor waday nang damag unsa ko na kaublak man niya na din sa lutsod niya suniya to imang sungpat pang ko numabalin ko maaw mayat di ngam numabalin ko we go beyond that nga every time when somebody asks us about our faith we know how to answer from the Word of God. So tapina din yata ka man sagana man adal sin kanin Apo Dios man attendar sin small group nuwada Bible class man attend ako man basa tako sin Christian literature to help us give us an idea yata ko ay man ibingay sin kalin Apo Dios. Yan bakan umanay ay amut ako din doktrina tako kanan pa San Pedro ay mangitop ay mangibaga kananas na ngam ilaon yu tana inaya di iyat yu ay manungbat ay mangipailas husto ay respeto. Lado na ibaga dat ako ay mamati bakon takon maipaila din laing tako kuma adit ako nalaing kumay makidibate mo adiat duan tako pa ibtu din sigura ay damag at maliknan kumadi mandengdeng ay maliknadak madin laya dia respeto tako daida iso nga wada din udum may passage sin kanin Apo Dios speak the truth and in love in Ephesians speak the truth in love nga di umanay ay ibagata ko din tutuwa mo adiat din salut sudot kasano din iyat tako ay mangibaga sin tutuwa ay binubungot nilalastok winno maila din layad compassion talak ya respeto at maila kumaabusin ugalit ako din iyat ako ay mangikasaba o maibingye maipanggap sin pamati ako din katutuwa na ngamin at na din udumay may ilap yan prevalent na sinay mapaspasak sin Facebook ngano mamisan na din ay medyo kadidismaya mamisan din ay Kristiyano tan mo wada maipanggap sin kaisalakanan uno pamatin din usaay ipugaw din Kristiyano pa lang di bakon mayatin iyat na mangkalkalya mailatak mabasa ay judgmental tako ay so nga na din pamabasol di adi mamatin da tao judgmental tako ano bugaw ud sin iyat tako ay mangkalkali sin iyat tako ay mansungsungbat sin argument sin udo may ipugaw ay adiun mang-aprobar sin ibagbaga tako siya yan taulian tako din din versikulo 13 ay nay tandin umuna ay yat ako yung mangipaila ay ipapasnok tako din namnam tako may pagpasin kay salakanan tako at nakakasagana tako kumay niya ay mga magsin panlay dan Apo Dios karkaro sin yat tako ay mangindependar mang defend un mang isuplikasin sigud ay damag may kadwa ay amagan tako at kananas naan tan-en nyo kumadin amin ay amagan nyo sinulay din baga din tan-en din udo mat kananan self-control uno mayat kumadin iyat tako nya mayat kuma uno ana-anat kumadin iyat tako uno naanat tako kumasin panag biag tako yan din kailangan di ugali tako at kang runaan ay maila din ugali tako muwari dumateng ay ligat karkar sin pandemic inay wada bumula ay ugali tako sin pandemic inay kas pangarigan no magay makan bugo sin pandemic inay sino din bumula ay ugali tako at ado di lawa ay bumula nalakata ko ay bumuot nalakata ko madismaya uno natural sin ipugaw ay mangkali si lawa man reklamo sin aday pugaw normal sin adi mamati din
bugaw sin ligat yan, nahalakada ay bumungat. Tana pampambal din na ay ligat anay si Mangapu ay lalaka ay bumungat din ipugaw. Ngang parang datako ay mamati ka na noon Pedros naon, tan niyo kumadi na minam amagon. Dahil doon ay baga, naanat ako kuma. Dahil doon ay baga, nuwada ay ligat ay lakamon tako at numan pa'y wada din kadismayaan. Ngam ay naay aya din tempo ay mantalok takulatan apo Diyos, makararag takul apo Diyos. Wano, makis-isut ako sin adi mamati ay mangipalaw, lawasin gobyerno, wano, man kalisin lawasin panay bugaw. Dahil sa ay mangilaan tako abusin, mangusigat ako isnan na ugalit ako. Data ko ay pugaw, wada ay liknat ako niya. Yan, dinliknaan na tas pangarigan din na bungat, ragsak, uno din ma-disappoint, uno sinupay, lonely, kamana di. Ngam din sa lutsut, sin deny ay emotion anay, these are indicator of how we respond to what is happening around us. Kas pangarigan, magay makan, sinudin immediate ay ugalit ako. Bungot. Bumungot ako ay dagos. Diyan gapusin bungot ako, waday din tono ni kalit ako, ibugtak tako din anak tako, ibugtak tako din kabuhit ako mga ani sadot daw, magay silsilbida, kamana din yata ko yung mga kali. Yan, bumula na nabugos tan waday presyo. Ay siya din ugalit ako. Iso nga, mo denial na waday emotion ay man prevail sin kabibag tako, dabagan tako din awak tako, apay nga nalakakay bumungat. Apay nga madisdismaya. Apay nga bumula din ligat po sin usay ipugaw. Yan insuplikan siya matlang din niya Santiago ay San Pedro ay nangitup-tup sin iyat na ay nangisuplika sin iyat ako ay mangtunon sin iyat ako ay mangibaga sin sigad ay damag niya tan uray sinaya sin verse 16 matlang sin chapter 3 adi kaman din ituro ay basahan ko niyan kanana kanayon kuma ay nalinis dinumnumyo tasay muwada mangipalaw-lawa unda kayo bugaw sin sigod ay ugali ay Kristiyano, mabainanda sin lawa ay kaniga. You see, sinay verse 1, verse 13, kanana nakakasaganat ako. Ang basin sigod ay damag. Yan sabat lang sin chapter 3, verse 15, kanana nakakasaganat ako kung maay manubat. Sin ipugaw ay mandamdamag may pangup sin kaisalakanan tako. Yan sin verse 13 matlang kumatan unyo din amina umagan nyo. Yang kanan matlang san Pedro ay nanuktup ay kananas na kanain kumaapo ay nalinis din namnum nyo. So nga dai din inawat ako ay kaisalakanan ay nay at siya din mangidawat si ragsak undat ako mangidawat si maibilang ako ay nabanon kuma. Yan maila di kuma, yan maitali di kuma, sin amagon tako, sin musinudin priority tako, din iyat ay sa atin iyat ay mangisagana, sin awak tako, tasay nalaka kuma ay sungbatan tako, din ipugaw ay mandamdamag, may panggup sin pamati tako, uno nakasasagana tako ay mga kasaba sin sigod ay damag. Tapi na ay din ugalit ako kumay mga magsina at maila kuma din anos, respeto, ya din mayatay ugali ay mailan din udo maipugaw. Siya, may panggap sin nakakasagana ay nay at tapi na kuma din iyat ako ay man-improve sin iyat ako ay mga kasaba, man-improve sin iyat ako ay manbasa sin kanin Apo Diyos. Man-improve sin knowledge
may panggap sin ugalin Apo Diyos. Yan, maila kumabo din sumigidan di ugali tako. Yan tapno mas pa'y maawatan tako din na din ay baga din ay nakakasagana ay nay at sinay pandemic ay napilit anak abu ay man e-record sin sermon. Yan napilit anak ay usaron din internet. Yan bugosin na new normal ay nay na-realize ko ay kaman din internet baw uno din kanan on digital world at nakakasagana da nga idi din matang din kamana na itempo denied technology udwan at daidadin ng saluon datako tapno wa yatako ay man survive. Yan almost everything may panggap sin importante amagat ako isnan biag isnan labaw didaga at mabalay na maahamag tako sin through internet. Mulai da may man deposit sin bangko wada din na software ay i-download mo at mabalay man deposit ka si pilak sin bangko. Nuwada lay dam ay idawtan si pilak at usarumot lang din cellphone. Yan isend mo din wada kanadan mobile banking. Yan unda kami pa pastor wada abuda din ay da technology ay numan preach ka at maila din PowerPoint, maila din udom ay visual aid tandanay ay technology at nakakasagana da ay nuwaday kananda on virtual class or virtual seminar danay ay technology at nakakasagana ay tumulong unda takway pugaw. Iso nga salamat sin technology. Iso nga naidin sa ay realization ko sin timpon di pandemic anay. Yan ilak din technology ilak din ay da adu ay internet software kada man wow dilibak danay ko ay nanumnum ay nakakasagana da may pangsin mali ay timpo at tanmo adi dan nakakasagana adi pay naligat ng kasasata buwan siya. So can you imagine magadi technology sin during pandemic anay naligat siya at siya matlang abo sin datako ay mamati at mayat kumabo ay nakakasagana tako ay mangibagasin sigad ay daman tanwada opportunity wada man sa lungsod eksakto kuma ay wada tako eksakto kuma din ibagata ko eksakto kuma din ay datako din ipugaw ay anapon da may panggap sin importante ay saludsud da isnan biyagay na siya iso nga rod mo nabanon datako din sigad ay damag mo nabanon datako din napadasan tako ay kaisalakanon ay daw Apo Diyos parang datako ay man improve tako sin iyat tako ay manbasa sin kalina ay man improve tako sin iyat tako ay mangadal sin may pangkon Apo Diyos tas ay mo wari man saludsod yan nakasagana tako ay mansumbat mo dagupon tako amin no urnungan tako amin din na inadal tako duan at naay din kinamatalak tako ay mansilbi ang Apo Diyos at maibasar ko sinragsak tako ay nang lakam sin katutuan di kaisalakanan tako. I repeat, dubliak, din kinamatalak tako ay mansilbi ang Diyos at maibasar ko sinragsak tako ay nang lakam sin katutuan di kaisalakanan tako. Gaputa ingay na isalakan tako, ipapati tako kuma usaron din biyag tako ay mandayaw ang Diyos.
wada ko madin panangigagara, uno plano tako, nga din biyag tako ay nay at mausar, sin kasabaan din sigo day damag, mausar tasay, mapapiksa din pamatin din at ako'y mamati. Mausar kuma, din biyag tako ay tasay, at adupay, di ipugaw ay manday dayaw, ng Apo Diyos. Dubliak din, ina inadal tako guanin. Din kinamatalag tako ay mansilbian Diyos at maibasar ko maasin ragsak tako ay nang lakam sin katatuan di kaisalakanan tako. Siya at saludsod ako day. Sino din kapapuan di ragsak tako? Sino din mangidaw-dawat lataon data ko si ganas ay amagan din lahat ng Apo Diyos parang data ko. Kumusta din ragsak takuruan ay mandayaw ng Apo Diyos. Ay mas rin magragsak when timamnay. Din kailangan di kinasigad Diyos at sinang ipatungpala na asin kaisalakanan. Ang kararak ako. Apo Diyos ay amami, manyaman kami sinay kalimay-nay ay nawatan mi ay dinamin ay ubla tanggap siya kaisalakanan at napon si Apo Diyos si kadin ng remedyo si kadin ng plano si kadin ng ipatungpang yan inpapadas mo inpalakamo dana da kami ay mamati at mabalin ay sin adadu ay kasangsangawan mis nan labaw di daga mabalin ay kamanasukatan si ragsak ay inay si Dana reklamo uno tumamnayan din iyat may mansilbihan sika at kudaon mi Apo Diyos din iyat may mamakawan unda kami yan sukatam din liknay kamananas yan may sukat kuma din ragsak may puon sin kaisalakanan ay indawat mo unda kami. At sinay Apo Diyos yaman niya kararagmi singari Jesus Kristo Apo mi. Amen. Madaan siya Apo Diyos. Diyos ay wadadaya, sisya di mangila, isungain ba anak, inanak na sindaga, ay, Heso Kristo, Apo, inbaan ang Diyos sisya, tan magay basbasul siya'y mangitaro, sinay basbasul tako, ay, Heso Kristo, Apo, tinamtampik na sisya, tinumpatok panda, asipag matay sisya, sinkrus ay nailansa, ay, Heso Kristo, Apo, ngam tinagon Diyos Apo, agaw ay maikatlo, in pangato na sisya, singkat ana edaya, ay, Heso Kristo, Apo, mamakita kung sisya, way biyag ay idawat na, sisya di makaamo, sinam-amagunta ko, ay, Heso Kristo,
Ay, Heso Kristo ako. Sintunggal may kadway Sunday di buwa binuan at siya din man selebraran ko sin kanantakuon pangananta ko sin tinapay manginumanta ko sin tasa ay mangnumnum sin natayan ya kasi nataguan Hesus Kristo. Ya nasakbay ay ilugit ako at na di tinapay sina at amo ko'y sapag mata nakasaganat ako waday mainom ay saganat ako abo yan sakbay ay ilugit ako at ladak ay ipaamo ipalagip kasi nga din mga nanta ko sin tinapay yan maninuman ta ko sin wada sin tasa at para sin amin ay mamati. At usa ay maipalagi pun takos na ay no amagon tako kumana at pakun tako kuman las-laso yun mo at seryoso tako ay mga magsina. Yan din gapu ay imbilin Hesus Kristo na para sin amin ay mamati at tasay naman tako ay ingay na isasalakan tako. Tasay naman tako ay din kaisalakanan anay at maibasar sin inamag Hesus Kristo sin krus at Kalbaryo ay din awak na ay arigan din tinapay at nanligat tin awak na ninamus na din sakit ya ligat ay datako kuma din manglakam yan din inumunta ko mainum mabuhay na at arigan na din dadana ay mayos ay siya din kapnakan Apo Diyos tas ay mapakawan din pasbasot ako. Yan mapasbasat ako din sindana ay tulad ay din dadan ni animal at mausar di ay mangsalin sin pasbasol di ipugaw. Numundat ako ay mamati at din dadan Hesus Kristo at siya din mamakawan manguwas sin pasbasot ako. Ay siya din remedyon Diyos Ama, siya din kapnakan Diyos Ama, kasi mapakawan din basbasot ako. Isu nga, inbiling Hesus Kristo na tasay naman tako. Kanana, in English, and do this in remembrance of me. Yan, dubli-dubli ka ibagbaga, ay mo, din na ibaga, din naman, lagi po, nagpakunlang ta, lagi po musunod na palapat, napasamak sinapalapas mo adi at para sin Hudyo, no Canada, to remember at waday celebration ay amagon da to commemorate, to actualize din napasamak o iti siya. Okay, so sila din na palagi sinasaya sa undat ako. Okay? Kat ilugik sina yan basa sina Umunaya Korento kapitulo 11 bersikulo 23. Tan kananas na tan din inidok unda kayo ay napon Apo Jesus at siya na idi manganda sinabi ay naliputan na nan as tinapay at nan iyaman ang Diyos. Asin na pagpit-ipitingan yan kanana. Sinay di awa ko ay maidaton para unda kayo. Amagan nyo na tasay pangnumnuman nyo ang saka. Mansabay tako ay kanon din tinapay. Idi nakakandapay, kama na di mutlang din inyak na sintasa ay inana,
yan kanana, dintasa ay nay, at say baru ay tulag Diyos, ay siglutan, di dada. Sintunggal Panginoon nyo na, amagan nyo na, tasay Panginoon nyo, ang sakot. Mansabay tako ay maninom. Siya din inbilin Apo Jesus. Iso nga sintunggan pangpanganan nyo, sintinapay, ya pangininuman nyo sintasa, ipaamuyo, dinatayan Apo, gana sin kasinan, umalian. At lain din na ibaga Apo, ay duwan tako pa yung amagan na, ipapaamot ako ako, susunod ako ako, si kasinan, umalian. At ilaan ako si Hesus Kristo, rupang-rupa. Ang kararag ako, Apo Diyos ay amami, manyaman kami simbilin ay nay. Tanpa kami amagan na tasay maisalakan kami, muwadi at amagan nita ingay na isasalakan kami. Mangipalagit na kami ay ingay napnag si Diyos Ama, sin inamag Hesus Kristo, ay si siya din ang karo sindusan din pasbaso. Manyaman kami, Jesus, iyat mo nang ipalubos ay si kamis mo, di mang namu sin ligat, ya din dusa ay para kumaanda kami. Manyaman kami, Apo Diyos, nang ipalubos mo ay si kadin matay. Tasay din kaplukan ng Diyos Ama ay kapakawanan, di basbaso mo at matungpal. Salamat, Apo Diyos, bilin na ipalagip na kami, ay dadun na buntag uwa, ay sintapin diago at ilawan ni sika. Salamat Apo Diyos, sinamnaman ay, at sika di mapadayawan, sinangadan Hesus Kristo Apo, at amin tako'y mangwanin. Amen. Amen.